kunde baba ngae tenga kirito ke moiwe Umurubilio bw'emisa Jumapili. Onye tuikiraniti emisa omwancha omuligereria Ndizi TV obwansu bw'omugusi kabamo na inche kila Jumapili asomoroberio bwa emisa Jumapili togochakira chinsa 11 mpaka ensayamo tigatwegokie asamatera yogo kunenkoro ringa na ryugo sigeta tosome ringana lya Nyasae tweriganie alafu ali twegera litukerio tonyare kuyabwatia chinga kichonsi aseigo na bariganirie kila Jumapili gochakira chinsa 11 chia Maragoba goikenseyemo kere Jumapili na Joseph Mokogoti ime ya Ndizi TV inyura nemisa Jumapili gochakira chinsa 11 mpaka ensayemo ya Maragoba tomocha koba amonai kire mambia yama tuku yiwiki gochakira Jumatatu goika Ijuma chinsa 12 chia mambia goika chinsa 3 ime ya Ndizi TV Una botambe to gochakeri ritkuliao ase obwansu to medena manga koraganire ritkuligoro no botko bogima konde bone mambia ni goto kwarigania ase morobiro gwe ensaki umete sara no mete ensaki umete na mugasogete umete mambia no moda dena ki tiganda sokye gero isiko nda nyenzaki nenzaki umete ne bwate vitamini ne bwate ona entwe manjo murieri intura gotika maiga imana entwe to ko vitamini gete vitamin D Murubino yomu Boka ugochakia na kurosa litukuliao asenjiri ndunge kima ensakia ya Ndizi TV asugo kumanya iguru yamangana siasa aliatekire obochenu chisemi richiko na boigo iguru yamangana yigenka karo weiki wesherabneri ya Community Maximum Prison egitire ige mineti igota kirobenye mali bakokore egesibo kiao kirigwa spiritu asejereyo umirana na Sara Untita na Brighton Makuri emitandao Facebook ni otonyora Ndizi TV News na sensemo ya YouTube ni otonyora Ndizi TV News na sensemo ya Twitter na bogoto tweet ase @Ndizi TV News ina tokonyora uchumbe yao asenjira yobotirana boigona bagotonyora gwetera asenjira ye SMS osebali mogo torora korwa sinsemo chama chingumba no sesimole tokoroka diaspora mogo tonyora gwetera www.ndizitv.or.ke utarasoka ku nyumba mwao ni mambia yao nigera unchurie ime ya Ndizi TV orogendo rw'iki kilomita chintambe nigoro tagitokweroberia utarachaka bwiariganiye kigima elio kogosoka oikiraniye eganka yao asumuru buryo bwesabaria yobonchoria nigo tokuriria inakie kerengererio kegonchuka na kobemeremo eyekorete ngeria yakira lituko Bono Frida Kirbo nigari asisabaria yogo korentera abantu balia bachagete kurwense bakaremereria gwetera makungu ao na bono nigo bagendrete gusukabusyo umerana nere kila ritukulia la misi inseye muninsu ya Maragoba na boigo mwiroro rituko ya Jumatatu chinsa isanu neibere chia mogaso asumurubiliyo wesabaria yobonjoria ime ya Ndizi TV kero muntu nabwato muganoye kurweiburitwe goikasa ikireboniga kurenden kero igentekemo kebwatana n'umugano yomo guchia sumugano kabiri negentekyo no mukia bwogwe tomakigima ekerenge kanene ky'umurubulyo
bwo muganone nukurwo gusigeta bucia sumuntunde elionera nyare gwetoma gwikibirengo byeigoro Brighton Makori ni gairire ribagerio na gwisaransa n'abantu ao erio gukorentera imegano yabo rituko rya ijuma chinsa ibere cha butuko na boigo moiroro rituko rya Jumapili chinsa isano na isato cha mugaso ime ya Ndizi TV aya ndivaira singe kabono kare gosoma bono ya ni gazeti kare gosoma ya so online ga burgerie bintu swabo sa Ndizi TV le bintu biro Ndizi TV ya ngo mungainore tari Ndizi TV news Ndizi TV news sacha Ndizi TV news ya wono digeri bona bintu akai no chomurubya kabisa kwichinyaro na papa bintu no bira Ndizi TV news ke jago na so Facebook ya bango Ndizi TV news na YouTube yabo Ndizi TV news ke aye nayo mokora aye na gwatebie ke naye omwanjo ndigeti ko wabo kana to gonzoja soa asakoro kwa Ndizi TV news e Facebook YouTube yaito Ndizi TV news omakonyora chi program chinyinge una mangana yoboremi akoleto na Mildred chikosoria chikoleto na ndemo papa tebera chokoleta chingero amo na mangana mange igano bwanzubure bwo mugusi Ndizi TV akirometo bwanzuboro